वॉक विथ नेचर या यूट्यूब चॅनलवर आपले स्वागत आहे। आज आपण चिंचोलहून मेहुण या रस्त्यावरील चिंचोल गावाजवळच्या तापी नदीच्या बॅकवॉटरचे सफर करणार आहोत। हा परिसर अतिशय सुंदर असून मार्च महिन्यानंतर या पात्रातले पाणी थोडे आटते, त्यामुळे विविध ठिकाणी छोटे छोटे डबके तयार होतात। गाडीतून उतरल्यावर उतरल्या विजेच्या तारांवर बसलेले ब्लू टेल्ड बी ईटर म्हणजेच निळ्या शेपटीचा पाणपोपट मला दिसला। लगेचच त्याचे छायाचित्र टिपले। त्यानंतर पुढे चिंचोलकडून मेहुण रस्त्याला पुढे चालत निघालो। लगेचच मला कॉमन मुरहीण दिसली, मराठीत काळी पानकोंबडी, तिचेही छायाचित्र लगेच मी टिपले। Foxes dart through twilight's haze. Owls in wisdom share their gaze. Deer beneath the cedar shade. Perfect scenes the wild has made. Clouds roll soft through skies so free. Waves paint songs upon the sea. Every creature finds its place in this world of endless gray. Oh, the earth, it sings aloud underneath the sky unbowed. Wonders live where wild things play. Nature's gift our day. Whisper in the breeze so fine. Leaves are dancing on the vine. Mountains hum their age-old tune underneath the silver moon. थोडे पुढे गेल्यावर नदीपात्रात छोटे छोटे जे डबके तयार झाले होते, त्यात इंडियन स्पॉट बिल्डक म्हणजेच हळदी कुंकू बदके मला दिसली। Wildlife roams with pride and grace. Nature's beauty fills this space. Oh, the earth. त्याच्याजवळच लेसर विस्टलिंग डक म्हणजेच अडई बदकांचा थवा मला दिसला। त्याच्याजवळ थोडे पुढे ब्लॅक विंग स्टिलट म्हणजेच शेकाट्या किंवा पाणटिवल्या मला आढळला। त्यानंतर मोठा बगळा आढळला। थोडे दूर व्यवस्थित निरीक्षण केल्यावर एक वेगळाच पक्षी माझ्या निदर्शनास आला। लगेचच माझ्या कॅमेऱ्याने त्याच्यावर झूम केले व त्याचा फोटो टिपला। शोधले व निरीक्षण केले असता गार्गनी म्हणजेच भुवई बदक आढळला। Clouds roll soft through skies so free. Waves paint songs upon the sea. Every creature finds its place in this world of endless gray. Oh, the earth, it sings aloud underneath the sky
नंतर परत चिंचोल रस्त्याकडे आलो. एका जागेवरून नदीपात्रात उतरलो. Nature's gift to seize our day. A whisper in the breeze so fine, leaves are dancing on the vine. Mountains hum their age-old tune underneath the silver moon. Streams are laughing in their flow. Fields of flowers start to glow. Wildlife roams with pride and grace. Nature's beauty fills this space. Oh, the earth, it sings aloud underneath the sky unbowed. Wonders live where wild things play. Nature's gift to seize our day. Foxes dart through twilight's haze. Owls in wisdom share their gaze. Deer beneath the cedar shade. Perfect scenes the wild has made. Clouds roll soft through skies so free. Waves paint songs upon the sea. Every creature finds its place in this world of endless grace. Oh, the earth, it sings aloud underneath the sky unbowed. Wonders live where wild things play. Nature's gift to seize our day. तिथे शराटी आढळले. तिचे छायाचित्र काढण्याचा प्रयत्न केला, परंतु ती उडाल्याने तो व्यवस्थित निघाला नाही. A whisper in the breeze थोड्या वेळ so बसल्यावर fine. पिपीट पक्षी आढळला. तसेच बगळा, मैना हे पक्षी Leaves are आढळले. dancing on the vine. Mountains hum their age-old tune underneath the त्यानंतर silver थोड्या वेळ तिथेच बसून पक्षी निरीक्षण करत असताना पर्पल हेरॉन म्हणजेच पाणकड्या बगळा उडताना दिसला. त्याचे छायाचित्र मात्र थोडे व्यवस्थित टिपता आले. Fields of flowers start to glow. थोड्या वेळ अजून निसर्गाचा आस्वाद घेतला व परतीचा प्रवास सुरू केला. Pride and grace. Nature's beauty fills this space. Oh, the earth, it sings aloud underneath the sky unbowed. Wonders live where wild things play. Nature's gift to seize our day. Foxes dart through twilight's haze. Owls in wisdom share their gaze. Deer beneath the cedar shade. Perfect scenes the wild has made. Clouds roll soft through skies so free. Waves paint
songs upon the sea. Every creature finds